Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 19. nóvember er næst síðasti dagur kirkjuársins. Þema dagsins er dómur yfir heiminum, endurkoman. Lexían sem ég mun tala út frá segir okkur að gleðjast með Jerusalem, því að þar verðum við hugguð. Í pistlunum er spádómur úr opinbernabókinni. Þar segir Þeir sem höfðu unnið sigur á dýrinu og líkneski þess, sungu söng Mósi. Mikil og dásamleg eru verk þín drottin Guð. Og í Guðspjallinu segir Jesús, komi til mín öll þér sem erfiðið og þunga eru hlaðin og ég mun veitið hvíld. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Lexían er úr Jesaja 60. og 7. kafla. En þar segist, Gleðjist með Jerusalem og fagnið í henni. Allir þér sem elski þanna, fagnið með henni og kætist. Allir þér sem eru hryggir hennar vegna, svo að þið geti sogið og saðst, af huggunar brjósti hennar. Svo að þið geti teygað og gætt ykkar á nækta barmi hennar. Því að svo segir drottinn, ég veiti velsæl til hennar eins og fljóti og auðæfum þjóðana eins og bakka fullum læk. Brjóst milkingar hennar verða borðnir á mjöðminni og þeim hossað á hnjánum. Eins og móður hugga barn sitt, eins mun ég hugga ykkur. Í Jerusalem verði þér huggaðir, þannig hljóðar hið heilaga orð. Já, þema í dag er dómur yfir heiminum endur koman. Þetta efni er sáralítið fjallaðum í kirkjunni. Því að hver vill heyra slæmar fréttir að það verði dómur yfir heiminum. Textin úr spádómsbók Jesaja síðasta kafla hennar. Gleðjist með Jerusalem. Gleðjast. Og gleðjast yfir hverju? Hefur einhvern tíma ríkt sannur friður í Jerusalem. Og nú stríðs ástand milli Ísraels og Palestínu. Fyrir nokkrum árum hljóp ég marathon í Jerusalem. Að sjálfsögðu heimsótti ég biblíulega staði í gömlu borginni, gekk Via Dolorosa, það mertu leiðina, sem Jesús á að hafa gengið með krossin upp á hæðina. Ég fór að grátmúrnum á svæði gyðinga og framhjá vélbissum múslima inn á þeirra svæði. Gömlu Jerusalem skipt í þrjú svæði þar sem gyðingar, kristnir og múslimar ráða hver sínum ákveðna hluta. Vissulega gekk Jesús þarna og var krossfestur á Golgatahæð og borgin sögð borg Guðs. En við eigum að horfa til himins. Í opinbernabókinni stendur ég sá nýjan himin og nýja jörð því að hinn fyrri himin og hinn fyrri jörð voru horfin og hafið var ekki framar til. Og ég sá borgina helgu, nýja Jerusalem, stíga niður af himni frá Guði. Já, menn horfa í ranga átt. Við eigum að gleðjast og fagna með hinni nýju Jerusalem, því að þar verða sorgmættir huggaðir, þar getum við saðst, og þar verða auðæfi, allsnægtir, og eilífur friður. En spurningin hvað þarf að gerast áður en hinn nýja Jerusalem kemur? Þegar lærisveinar Jesú sýndi honum musterið í Jerusalem, þá sagði hann við þá, sjáuð þið allt þetta. Sannlega segi ykkur, hér verður ekki steinni við steini. Allt verður lagt í rúst. Og mannkynssagan segir okkur að musterið var lagt í rúst árið 70 eftir Krist. Jesús rakti endalokin fyrir lærisveinunum
Og ég bendi ykkur á að lesa ítarlegri lýsingu í 24. kafla Matteusar. En þegar Jesús sat á olíufjallinu þá spurði þeir hann einslega, Seg þú okkur hvenær verður þetta? Hvernig sjáum við að þú sést að koma og veröldin líði undir lok? Það eru tvær spurningar, hvenar og hvernig. Svarið við hvenar, segir Jesús, þann dag eða stund veit enginn. Hvorki englar á himnin er sonurinn, enginn nema faðirinn. En Jesús sagði mörg tákn verða fyrir lok tímana. Öll á þann veg að heimur færi síversnandi og kærleikur flestra myndi kólna. En hann sagði jafnframt að við verðum að halda vöku okkar. Því framkoma falsk spámenn og falsk kristar sem afvega leiða. Því baráttan á milli tveggja afla, góðs og ills. Hið illa á alla sem hafa hafnað Jesu. Hann á alla sem eru fyrir utan kirkjuna. Svo auðvitað besti staðurinn til að heyja þessa baráttu innan kirkjunar. Koma upp misklíð, ósætti og splundra söfnuðinum innanfrá. Svo að hann flosni upp. Og þar geta komið upp erfiðar stöður og mest mætt á þeim sem eru tryggastir kirkjunni sinni. En þeir sem standa stöðugir þrátt fyrir allt mótlæti uppskera sveig réttlætisins. Og hér eiga orð Páls vel við. Vakið, standi stöðug í trúnni, verið hugdjörf og styrk. Þegar Jesús dó á krossinum féll dómur yfir heiminn. Og Jesús minnist á þennan dóm áður en hann kvaddi lærisveina sína. Hann sagði að Guð myndi senda þeim heilagan anda og þegar hann kemur mun hann sanna heiminum hvað synd og réttlæti og dómur. Syndin að þeir trúðu ekki á mig, sagði Jesús. Réttlætið að ég fer til föðurins og þeir sjáum mig ekki lengur og dómurinn að höfðingi þessa heims dæmdur. Ef einhver hefur haldið að Guð væri höfðingi þessa heims sem við lífum í, þá það miskilningur. Mitt ríki ekki af þessum heimi, sagði Jesús við Pílatus. Höfðingi þessa heims höfðingi hins illa, djöfullin, sá sem freistaði Jesú í eyðimörkinni. Og syndi Jesú á augabragði öll ríki veraldar. En þá sagði djöfullin við Jesú, ég skal gefa þér allt þetta veldi og dýrð þess. Ef þú fellur fram og tilbyður mig, skal allt þetta verða þitt. Jesús féll ekki fyrir þessari freistingu og hann sigraði baráttu milli góðs og ills þegar hann dó á krossinum. Dómurinn féll. Jesús sigraði dauðan og eilífðin býður okkar. Í nær 2000 ár hafa menn beðið og reynt að lesa út úr spádómunum hvenar endalokin verða. Páll Postuli þurfti að stappa stáli í söfnuðina. Í fyrra Korintubréfi skrifar hann, sjá, ég segi ykkur leyndardóm. Við munum ekki öll deyja, en öll munum við umbreytast í einni svipan á einu augabragði við hinn síðasta lúður því að lúðurinn mun gjalla og þá munu dauður upprísa óforgengilegir, þar að segja í nýjum líkumum, og við munum umbreytast og eftir það verðum við ódauðleg. Já, þema í dag dómur yfir heiminum endur koman. Lærisveinarnir höfðu spurt Jesú hvenær hann kæmi aftur og söfnuðurinn var greinilega farin að örvænta þegar Páll Postuli skrifaði þeim. En að því varðar komu drottins vors Jesú Krists og að við söfnumst til hans, þá byrði ég ykkur, látið engan vill ykkur á nokkru nátt.
Ekki kemur dagur drottins nema fráhvarfið komi fyrst og maður lögleysisins komi fram, sonur glötunarinnar, sem setur sig á móti Guði og hreykir sér yfir allt sem heitir Guð eða helgur dómur, sest í musteri Guðs og gerir sjálfan sig að Guði. Og á öðrum stað segir Jesús eitt tákni vera, þegar þið sjáuð viður stigð eyðileggingarinnar sem Daníel spámaður talar standa á helgum stað. Þá það táknum að tíminn sé nómt. Og við vitum hvaða trúabrað að ræða. Því að í dag stendur moska Íslams á grunni mustarinsins í henni gömlu Jerusalem. Og Íslam þekktasta herskáa trúarbrað okkar heims. Þó að við búum í friðsælu landi núna, þá verður það ekki lengi. Því það sem við köllum umburðalindi gagnvart öðrum trúabrögðum á eftir að draga dilk á eftir sér. En víkjum aftur að textanum. Hvers vegna Jesús ekki kominn? Hvað tefur hann? Í opinbjörnabókinni segir, sjá, ég kem skjótt og launin hef ég með mér til að gjalda hverjum og einum eins og verk hans Ég alfa og omega, hinn fyrsti og síðasti, upphafið og endirinn. Vegna þessara orða, ég kem skjótt, hafa menn beðið í aldir og á hverjum tíma hafa menn haldið að heimurinn gæti ekki vestnað meira. Öll táknin væru komin fram, en ég held að okkur skorti ímyndunar afl varðandi það hvað heimurinn gæti vestnað. Það orðið skjótt sem menn hafa miskilið. Það þýðir ekki fljótt, heldur snögglega, eins og hendi veifað án viðvörunar. Þó enginn viti hvenær það verður, mun endurkoma Jesu ekki fara fram hjá neinum. Allur heimurinn mun verða vitni að því. Jesu sagði menn munu sjá mannssoninn koma í skýjum með mætti og mikilli dýrð. En Guð að bíða eftir einhverju? Á eftir að uppfylla einhver loforð, spádóma eða takmark sem mönnum hefur yfirsést. Við lesum í fyrstu Mósebók hver var upphafleg áætlun Guðs með manninn. Þar segir, Guð blessaði þau og Guð sagði við þau, verið frjósum, fjölgið ykkur og fyllið jörðina. Já, maðurinn átti að fylla jörðina af afkomendum sínum sem lofuðu einnig Guð. Kannski hefur það ekki enn tekist. Og spurning hvaða fjöldi myndi næja til að fylla jörðina því að það verður ekkert haf á hinni nýju jörð. Já, þemað dómur yfir heiminum endur koman. Í dag næst síðasti sunnudagur kirkjuársins, en kirkjuári spannar ævi Jesu og tilgang komu hans. Jesús kom til að boða ríki Guðs, ríki sem ekki af þessum heimi, en verður staðsett á þessari jörð þegar hinn nýja Jerusalem kemur niður af himni. Hann sigraði hið illa, hann fór burt til að búa okkur stað en sagði, ég kem aftur og tek ykkur til mín svo að þið séu einnig þar sem að ég Þegar Jesús kemur aftur náðar ári drottins lokið. Sá sem á trúna á Guð í hjarta sér verður þá skráður í lífsins bók og gengur inn í ríki Guðs. Jesús mun kalla hina trúföstu til sín, komi til mín öll þið sem erfiðið og þunga eru hlaðin og ég mun veit ykkur hvíld.
Hinu illa í heiminum verður eitt, því að heimurinn hefur hlotið sinn dóm. En á meðan að náðar ár drottinn stendur yfir, hafa menn enn tækifæri þess að játa trúna og fá nafn sitt skráð í lífsins bók og eiga stað í ríki Guðs. Við erum hvert til að standa stöðug því að Guð hefur gefið okkur anda sinn og þannig vitum við að við erum í honum og hann í okkur. Guð er kærleikur og sá sem er stöðugur í kærleikanum er stöðugur í Guði og Guð er stöðugur í honum. Svo Guð er með okkur. Drottinn blessi þig og varveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sína augliti yfir þig og gefi þér frið. Í Jesu nafni. Amen.